Lawan n tcerɛit i d-yettuɣalen ɣer ɣer-wen yal lexmis, lawan-agi s 11 alammi 12. Ṣbaḥ lxir merra fell-awen. Ṣbaḥ lxir a Docteur Bouizri. Ṣbaḥ lxir a xuya Saɛid. Ɛeslama-inek. Allah yesselmek. I wass-agi dima, akken i wen-d-nniɣ, d tadwilt n tcerɛit, d isteqsiyen ɣef temsal akk n ddunit, d wayen i d-yenna fell-asent ccreɛ, akken i teẓram, neɣ yal ddurt yettili yid-neɣ Docteur Bouizri. Ur ẓriɣ ara, Docteur, ahat tesɛiḍ kra n yisteqsiyen ddurt-nni iɛeddan, neɣ ussan-nni iɛeddan. Nesɛa Naɛima si Tigzirt, tesɛa asteqsi ad d-nǧaweb fell-as, nesɛa Nadia si Larebɛa n At Yiraten, Saɛid si Lǧemɛa, nesɛa kečč. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma Saɛid, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, ɛxir fell-awen, wid d-ittaken tameẓẓuɣt i lawan-agi, ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Am akken teḥṣam aytmaten, newɛed d weltma-tneɣ Naɛima si Tigzirt, ad tt-id-nǧaweb i usteqsi d ameqqran, iceɣb-itt aṭas, d aɣbel ama fell-as ama f twacult-is. Madam newɛed ad d-nefk, yeɛni, tiririt kan akka s lemɣawla. Tebda-yas kan nettat tesɛa lqelqa, yeɛni l'angoisse, tetqelleq, mbeɛd tuɣal tettwali imdanen, tekreh-iten, tessirem-asen ayen icemten, ma tesla i wawal n Ṛebbi ad tɣelli ukada. Ɛla kulli ḥal, am akken ttwaɛdeɣ, hedṛeɣ-as mbeɛd mi tekfa tedwilt, hedṛeɣ yid-s, ufiɣ aɣbel-is d aɣbel d ameqqran, d tidet. Fkiɣ-as nnṣiḥa, yeɛni, acu ilaq ad texdem. Nekkni daymen neqqar-d yiwen ma yuḍen, a xuya Saɛid, ad iruḥ ɣer ṭṭebba, les médecins. Xaṭer tacerɛit tettak-aɣ-d une méthodologie. Ad ɣ-tettwellih awellih igerrzen. Ad iruḥ ɣer ṛṛuqya, neɣ ad iruḥ lecɣal-agi xaṭi. Ad iruḥ les médecins, ad iruḥ les psychologues, ma ilaq ad iruḥ les psychiatres, ma d lehlak, yeɛni, tiḍuren d iban deg-s, walakin ur zmiren ara wigad-agi merra ad ruḥen ɣer ṛṛuqya. Ṣafi, weltma Naɛima hedṛeɣ yid-s, nettat, ncallah, tifrat n uɣbel-ines d ṛṛuqya ccerɛiyya. C'est confirmé, bi'idnillahi taɛala. Ma d-nehḍer yid-s, am akka d-nniɣ, mbeɛd tadwilt berra i uṣawaḍ. Walakin a weltma Naɛima, ama d kemm, ama d wid i d-ittaken tameẓẓuɣt i lawan-agi, ad d-nini, ḥadret ad truḥem ɣer lmucɛawidin, neɣ wigad iznuzun awal n Ṛebbi, neɣ wigad ittkellixen s wawal n Ṛebbi. Xir ad d-iniɣ s tidet yeṣfan zeddigen, ilaq kan ad d-nini hemma. Nekkni s teqbaylit-nneɣ, nessen imi qqaren hemma. Ilaq ad nwelleh s tidet. Llan wigad issexdamen ṛṛuqya ɛla ḥsab tacerɛit. Ten-iḥrez Ṛebbi, ttqadaren imdanen, ṭebbqen akk lqawaɛid dinna ccreɛ di ṛṛuqya, d awal n Ṛebbi, ur t-znuzun, ur xeddmen, yeɛni, ayen icemten, mi llan wigad issexṣaren. Ṣafi, bac ad nzizdig awal n Ṛebbi subḥanahu, netta izeddig. Ur ilaq ara lɣelṭat n yimdanen ad tteffren lɣaci deffir n Leqran neɣ deffir n Ssunna. Xir s i d-iniɣ akka, udem s udem. Ruḥ a weltma Naɛima, ṛṛuqya ccerɛiyya, tanṣeḥ-aɣ-tt, ad tt-nɛiwen di lamr-agi, ma kečč muckil n ugad i nessen, yeɛni gerrzen, xeddmen ṛṛuqya tacerɛit, wa s-d-yawi Ṛebbi ccfa. Ncallah, Docteur, uqbel kan ad nɛeddi ɣer usteqsi wis sin ar Nadia si Larebɛa n At Yiraten, s tewzel kan, ɣer ṛṛaqi, tenniḍ-d ilaq ara ad truḥ ar lmucɛawed, ahat s tewzel kan akkagi, lmucɛawed-agi. Lmucɛawed-agi, wigad issexdamen, imma ad tafeḍ, semḥ-iyi, ad ixdem leḥruz, kra yeswi-t deg waman, xdem akka, xdem akka, lmelḥ-nni, tament-nni, zzit-nni, ssuma, kul yiwen, ma taqerɛet n waman yeswan 2500, ad tt-izzenz 20000, ma yella cwiya n zzit, taqerɛet n zzit yeswan kada, ad tt-izzenz 200000, a sidi n baba. Mbeɛd akin iruḥ awi-d leḥwal-inna, bexxer yes-sen, xdem akka, xdem akka. Neɣ llan wigad akin iruḥ awi-d ayaziḍ azeggaɣ, neɣ aqelwac acebḥan, neɣ aberkan, mbeɛd zlu-t, mbeɛd idammen s yiri-k, bac tawenza ad tuɣal tseggem, akk anda ulayen akk idammen, akk lecɣal-agi, akk merra akk d cceɛwada, ɣas ad d-yini awal Ṛebbi, aṭas n wigad i nesteqsa, kini sliɣ-as iqqar-d awal Ṛebbi. Walakin mbeɛd mi k-yenna iyuzaḍ, iqelwacen, ixerfiyen, idammen, lecɣal-agi ur ǧuzen ara, ula d des effets secondaires timeqqranin, n wigad iderwcen mbeɛd. Bac ad teẓrem abrid-agi yettawi s abrid yelhan. Awal Ṛebbi gerrez. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna di lḥadit: بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك. Bayen, tout est clair. Kulci waḍeḥ. Surat Lfatiḥa, isemma-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم الكافية، الوافية، الشافية. Meɛna d lweqt kan ur yesmeḥ ara bac ad fkeɣ aṭas n ttfaṣil. Wigad issexdamen cceɛwada llan, ad ten-id-yehdu Ṛebbi. Nekkni ur nessirim ara, semḥ-iyi, ma ad ak-iniɣ truḥ yiwet, ur tesɛi ara, yeɛni ur tettarew ara, ad s-yini nexdem kada wa kada, mbeɛd kra n ddwawi, lekdeb, mbeɛd ad yecfu uɛebbuḍ-is, après ad d-tban belli am akken s tadist. Après, 6 cchur, 7 cchur, kulci ad d-iban d lekdeb. Ṣafi, aṭas n lɣelṭat i yellan, u d ayen i ɣ-iqerḥen s waṭas mi ara yili s yisem n ddin. Yeɛni ma yeɣleḍ yiwen kan s lebɣi-s, yeɣleḍ, ɣelṭen akk medden, normal. Mi bac ad ikuvri iman-is s ddin, neɣ ad iffer iman-is deffir Leqran, wagi d aṭṭan, ilaq ad t-nḥareb, ilaq ad t-nẓer, ad yehdu Ṛebbi taxeddiṭ. Allahumma amin. Nadia, docteur, si Nadia si Larebɛa. Tagi, Saɛid a xuya, wigad d-issawlen, yeɛni qbel, yeɛni tadwilt. Tettwaxḍeb acḥal? Yeɛni, yiwen n urgaz, d imawlan-is i t-ixeḍben. Xeḍben-tt-id s lebɣi-nsen. Waḥed 8 snin-agi iɛeddan. Almi d tameɣra, nnan-as xlaṣ, chantage, ma ulac tameɣra, ur nḥeṭṭer ara. Qeblen, wwin-tt-id, xeḍben-tt-id s lebɣi-nsen, ẓran akk medden, almi d lweqt-nni n tmeɣra, ǧǧan-tt gar iberdan. D imawlan i ijebden iman-nsen. D imawlan n urgaz, n uqcic i ijebden. Aqcic-nni yenna-yas xaṭi. Yenna-yas fkiɣ awal, lfatiḥa neɣra-tt, kulci nemsefham fell-as, ad kemmleɣ. 8 snin-agi tejwej yid-s. Tesɛa tlata n dderya. Imawlan n uqcic tura, surtout yemma-s, tenna-yas neqbel ad neɛdel, ad nemsuɣal, walakin sɛiɣ yiwen n ccerṭ, ilaq ad tebruḍ i tmeṭṭut-ik. Aɣbel-agi-ines, ad t-id-nini di ṛṛadyu bac ad as-nsel. Lǧawab a weltma, mačči kan i kemmini ad d-fkeɣ lǧawab. Ama i kemm, ama d wigad i kem-icban, ama d imawlan n urgaz-im, yeɛni imɣaren-im. Ad s-yini agad Ṛebbi. Ama d tacerɛit, ama d taqbaylit. Teɣram lfatiḥa, tjewjem, tesɛiḍ dderya. Tura ad d-nini, netta, argaz, yenna-yas nekkini ulac ssebba s as-bruɣ. Aql-i ɛedleɣ yid-s, d tameṭṭut n wexxam, d yemma-s n warraw-iw, yeɛni kulci igerrez. Ccreɛ Ṛebbi yenna-d ur iǧuz ara amdan ad ibru i tmeṭṭut mebla ssebba. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ur iǧuz ara ad ixreb lɛecc-inu, ad xerben wiyaḍ mebla ssebba. Aql-ikem-id s warraw-im, c'est des innocents warraw-im. Wigad-agi d labriya, d ḍḍaḥaya, c'est des victimes, ma yella temfaraqem. Tis tlata, ad d-iniɣ i yimawlan, ɛedlet, msuɣalet, lgirra-agi ur tettɣimi ara éternelle, akka ma tenger ddunit. Surtout mi twalam mmi-twen ihenna akked tmeṭṭut-is. Lukan tura ur thenna ara yid-s, ur ihenna ara akked tmeṭṭut-is, d ccwal, d ṭṭrad, d lgirra, din ad afen ssebba, ad s-inin teffɣeḍ-aɣ abrid, ha-t-an ur thennaḍ ara, bru-yas i tmeṭṭut-ik. Walakin ay atmaten-iw, iḍlem Ṛebbi, ur iǧuz ara nexreb lɛecc deg yexxamen. A wi d-yefken afud en plus n zzyada, nebɣa talwit, nebɣa lehna, nebɣa sser, nebɣa liser. Acimi bad ma txedmem lgirra bla ssebba? Acimi ad txedmem chantage f mmi-twen bac ad yebru i tmeṭṭut-is, i yemma-s n warraw-is, bac ad tqeblem? Ur tt-yeqbil ara Ṛebbi tagi. Ur tt-yeqbil ara. U Ṛebbi yenna-d di Leqran: "ولا تنسوا الفضل بينكم", ur tettut ara lfeḍl i ken-icerken. U taqcict-agi meskint azekka ma terrem s imawlan-is. D acu n ssebba? D kunwi i tt-ixeḍben s lebɣi-nwen, mmi-twen yedda di lebɣi-nwen, almi di lweqt n ṭṭiq teǧǧam-t, netta ikemmel. Lukan i d-iciweḍ di lweqt-nni, s-iniɣ tesɛiḍ lḥeqq imi tkemmleḍ. Tefkiḍ awal. Argaz tettwaṭṭaf seg yiles. Ma nwala ccṛeɛ, Ṛebbi yenna-d: "يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود." Tesɛam des engagements, ilaq ad tṭebbqem les engagements. Ṛebbi di laya nniḍen: "ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد." Mi d-iffeɣ awal, d awal. Ad tagi d taqbaylit nettzuxxu zik. Zik aya acimi lɣaci zenzen tiferkiwin, xedmen, zenzen ixxamen, ttjur, xedmen lɛuqud s wawal, mebla lqaḍi, mebla nnuṭir, mebla walu. Xaṭer awal yesɛa azal. Tagi s nettzuxxu di tjaddit neɣ di teqbaylit yesɛan azal ar tcerɛit. I tura amek daɣ ad nbeṭṭel neɣ amek akka? Ad nuɣal mačči d icerɛiyen, mačči d, xaṭi. Dagi ad ken-d-iniɣ i wudem n Ṛebbi, mɛawanet, ad temṣalaḥem, ad zdin wulawen, ncallah, ma zdit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Ncallah, Allahumma amin, docteur. Saɛid, si Lǧemɛa n Sariǧ. Si Lǧemɛa n Sariǧ, lḥaqiqa yewwi-d yiwen n uɣbel, les immigrés, nekkni, xuya Saɛid, acḥal iberdan nehder f temsalt-agi, les immigrés, sɛan iɣeblan aṭas. Ad tafeḍ, matalan, yiwen ad yezweǧ, wala ad yaɣ taqbaylit, ad iruḥ ad yaɣ yiwet d tarumit. Wagi, ad d-iniɣ belli iwet-iten wugur 100%. Mi d-nniɣ awal-agi, mačči lmeɛna-is xeṣren akk. Mais aṭas n les jeunes ad ruḥen ad yeǧǧ taqbaylit, ad yeǧǧ tameṭṭut tazzayrit, ad yaɣ yiwet taṛumit, mxalafen di ddin, mxalafen di ṭṭbiɛa, mxalafen di leɛwayed. Après, mi sɛan dderya, mbeɛd dinna ad d-ḥerken iẓuran-nni akk n tjaddit, ad yaf iman-is ça va pas, u kada, u kada. Iqqar Lewnis, Allah yedkur belxir, Ayt Mangellat, tettban-d lqima n tafat, ma k-iwwet wugur di ṭṭlam. Tettban-d lqima n lḥayat d lmut mi ara tẓur axxam. C'est-à-dire, après, ad fehmen belli finalement, ziɣ ddunit-agi mačči kan devise, mačči kan la belle vie, finalement, yella wayen nniḍen. Xaṭer amdan mačči, ur tesserwayeḍ ara kan Saɛid a xuya s wedrim, s ṭumubilat, i wayen nniḍen. Mi s-tenna yemma-s awi-d mmi-k, ad s-tini tmeṭṭut-is di Paris, non, ur qebbleɣ ara ad tawiḍ mmi. Neɣ ad d-yas, ur ttebṛunci ara akk ɣer leɛwayed-nneɣ ukada, les mentalités-nneɣ ukada. Yella daɣ uɣbel wayeḍ, umi qqaren zzawaǧ lmitli. Daɣ inebbeh-iyi-d gma-tneɣ Saɛid, yeɛni ayen yeɛnan, wigad-agi argaz ad yejweǧ d urgaz, tameṭṭut ad tejweǧ d tmeṭṭut, wigi d lmeḥna tameqqrant, ad k-weɛdeɣ xuya Saɛid ass nniḍen, xaṭer weɛden-iyi kra n izinga ad d-fken kra n temsal, ad t-id-nawi ncallah di tedwilt ass nniḍen. Ǧǧiɣ-awen lehna tura, f ayen gad i d-issawen qbel lḥiṣa, tura aql-iyi dun. Tanemmirt a docteur, nesɛa tura asiwel seg Ɛeẓẓugen, Malika. Ṣbaḥ lxir a Malika. Alo, axir fell-awen. Axir lɛafya. Ad ken-iɛin Rebbi ɣef l'émission-agi txeddmem akkagi. Ajmaɛin. Bɣiɣ ad ken-fkeɣ kra les questions, ma yella wamek. Anɛam. Su'al amezwaru, surat Lwaqiɛa. Bɣiɣ ma yella wamek i d-tefkeḍ ccerḥ-ines en général, u qqaren-d ma teqqareḍ surat Lwaqiɛa, tajlib rrezq. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella wayagi. Acu d-tawi? Rrezq. Rrezq, lerzaq. Aywa. Bɣiɣ ad ẓreɣ daɣen lfa'ida ribawiya, est-ce que zemreɣ ad s-tt-fkeɣ i weltma, zeɛma d leqraya teqqar ur txeddem ara, lfa'ida ribawiya ad s-tt-fkeɣ i nettat. Ma yeǧǧuz wannect-agi. Akked ma yella wamek ay d-tedɛum ɣef dderya, amek ad tedɛum dderya, ncallah. Ncallah. Acḥal ay tezweǧeḍ a weltma? Acḥal ay, a benti? Qrib ɛamayen. Qrib ɛamayen, ncallah. Tanemmirt. Tanemmirt a Malika, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Tura ad d-yerr Docteur Bouizerf f isteqsiyen-inem. Tilelli si Tizi Uzzu. Mselxir a Tilelli. Axir, a ccix. Lxir, lɛafya, ɛeslama. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Mreḥba. Ɣef ɣusl lǧanaba. Anɛam. Nekkini sɛiɣ laẓ, akked calcification au niveau des épaules. La scoliose, est-ce que xdimeɣ la xemma lɣusl, ugadeɣ ad helkeɣ, ma yella ur xdimeɣ ara, ugadeɣ ad tili ṣṣalat baṭila. Yenna-yam ṭṭbib ur tezmireḍ ara, acḥal i tzemreḍ ad txedmeḍ lɣusl, yeɛni chaque semaine, chaque, ṭṭbib akid mi ara yenṣeḥ amuḍin, yeqqar-as, ur ilaq ara ad tessireḍ. Yenna-yi-d, yeqqar-iyi ttḥadar iman-im. Ttḥadar iman-im, acḥal yeɛni i m-d-yenna tzemreḍ ad tessireḍ, yeɛni chaque semaine, chaque 10 jours? Ur d-yenni ara acḥal. Ad tesleḍ tiririt, ad tesleḍ a weltma, fehmeɣ asteqsi. Asteqsi wis sin? Bɣiɣ asteqsi wis sin, ṣṣalat lɛica, ma yella tɛeddi lweqt-is neɣ xaṭi? Est-ce que tzemreḍ ad tẓalleḍ nṣ n ssaɛa, umbeɛd nṣ ssaɛa, neɣ di lweqt-nni kan? Anɛam. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a ccix. Tanemmirt Tilelli, Tilelli i ɣ-d-yessawlen si Tizi Uzzu. Ad nɛeddi ar Milisa seg Waḍu. Ṣbaḥ lxir a Milisa. Alo. Axir fell-awen. Axir lɛafya. Nekkini bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Bɣiɣ ad steqsiɣ, ccɣel, ad ɣ-d-ihder en général ɣef lmektub. Précisément, ccɣel, je voulais savoir, est-ce que d ṣṣeḥ zzwaǧ d lmektub? Ccɣel, est-ce que d ṣṣeḥ, ccɣel, Rebbi subḥanu, win d-ilulen, s win ara yaɣ di ddunit? Une autre question. Est-ce que, bon, dernièrement, yenna-yi-d yiwen belli llufan ma qrib ad d-ilal, ccɣel Rebbi subḥanu ad d-iskana ddunit-is ikelli amek ara tili. Est-ce que c'est vrai? Merci, ṣaḥit. Ṣaḥit, Milisa, tanemmirt-nnem. Tura ad tesleḍ i leǧwab. Tlata isteqsiyen, neɣ tlata, Tilelli, nesɛa Malika si tazwara n Iɛeẓẓugen, Tilelli, Milisa seg Waḍiyen. Ad nezwir a ccix si Malika i d-yessawlen seg Iɛeẓẓugen, tenna-d surat Lwaqiɛa, ccerḥ-ines. Naɛam, weltma Malika, asteqsi-m igerrez s waṭas. Lḥaqiqa, ṣṣurat-agi, llant tektabin i d-yettmeslayen ɣef fḍel n tṣurtin. Kul taṣurt tesɛa lfeḍl-ines. Yeɛni, matalan, surat Lfatiḥa, tura akka d-newwi fell-as awal, lfeḍl-ines, ibeggen-it-id Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak nettat d Fatiḥat lkitab, yeɛni ma telliḍ nnesxa lmeṣḥef, ad tafeḍ taṣurt tamenzut, d nettat, surat Lfatiḥa, tbeddu s wawal ziḍen s waṭas, الحمد لله رب العالمين, isemma-yas Lkafiya, yeɛni win tt-yeɣran tekfih, yeɛni di lfeḍl-is, di lajer-is, tesɛa lfeḍl wayeḍ. Taṣurt Lfatiḥa, ilaq ad tili di mkul rrekɛa, yakk tiẓulla i nettẓalla, ama d lferḍ, ama d ssunna. Rrekɛa tamezwarut, toujours, ilaq ad tili deg-s Lfatiḥa. Yeɛni, mkul rrekɛa, ad tebdu surat Lfatiḥa, après, ad d-ternuḍ taṣurt tis snat, neɣ yiwet n laya, neɣ snat, ayen i tebɣiḍ. Isemma-yas daɣ Ccafiya. Ccafiya, yeɛni deg-s ccifa. Akken d-yenna Rebbi di laya nniḍen, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. U tura aṭas des recherches timeqqranin, imussnawen imeqqranen au niveau international, beggnen-aɣ-id, mačči kan d aɛraben inselmen neɣ xaṭi, même wiyaḍ, ad d-fkeɣ, à titre d'exemple, Edward Spencer Golds, wagi mačči mmi-s n tmurt-nneɣ, Edward Spencer Golds, d amriki, briṭani, Arthur Allison, yeɛni aṭas n yismawen i yellan, d lweqt kan i yettɣawan, wama aṭas ad d-iniɣ di temsalt-agi بالذات, bac ad nefhem belli awal n Rebbi yesɛa azal d ameqqran, d ameqqran. Kul taṣurt s lfeḍl-is. Surat Lwaqiɛa tettmeslay-d ɣef wass aneggaru, ɣef lwaqiɛa, yeɛni yawm lqiyama. I d aɣ-yettṛaju merra. Xaṭer, parmi lmaɛani-ines timeqqranin, bac ad ɣ-d-ibeggen Rebbi subḥanahu di tṣurt-agi-ni, belli am akken amdan yesɛa melmi d-ilul, yesɛa melmi ara yemmet. Melmi d-ilul neẓra. Weltma-tneɣ Malika tura teẓra la date de naissance-ines. Melmi ma truḥ ar laxert, melmi ma nruḥ nekkni, ur neẓra ara. Ça veut dire, dagi yenna-d Rebbi, ولكل أجل كتاب. Melmi? Allahu aɛlam. Surat Lwaqiɛa-agi ɣ-d-teqqar, même ddunit merra tesɛa melmi d-tlul, ad yini, ad d-yas wass deg ara truḥ. Ad temmet même ddunit merra. Tella le point de départ-ines, la vie-ines mi tebda, d Rebbi i tt-yeḥṣan. Melmi ad tenger ddunit, melmi taqum lqiyama, lwaqiɛa, ala Rebbi i yeḥṣan. Ṣafi, taṣurt-agi-ni tefka-d aṭas n lmaɛani ara ijeɛlen amdan ad yettxemmim i tmeddit. Akken iqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, mkul taṣebḥit tesɛa tameddit. Mkul iḍ yesɛa tafejrit. Yeɛni, لكل بداية نهاية. Mkul taṣebḥit tesɛa tameddit. Netta melmi d-yenna awal-agi a xuya Saɛid, yiwen n wemɣar i yeqqaren yeffeɣ-d ṣṣbeḥ d lǧar-is, yufa-d taṣebḥit di ccetwa akka, yeddem-d zerriɛa gar tuyat-is, tayuga teffeɣ-d, lǧehd yella, kullec. Dɣa yenna-as a lfani, anda tleḥḥuḍ? Yenna-as ruḥ ad kerzeɣ. Yenna-as a Ccix Muḥend, zemreɣ ad kerzeɣ adrar azaɣar. Lǧehd yella, zerriɛa tella, tayuga tella. Win yesɛan tayuga zik ur yettlaẓ ara. Akka, mačči akka? Akka. D ayen imi qqaren tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. Kter n utraktur balak ahat n wass-a. Asmi iwala yeffeɣ-it akka cwi leɛqel, yenna-as ya dra ma tkerzeḍ i laxert. Zik heddren s lmeɛna. Yenna-as laxert mazal. C'est-à-dire, tebɛed. Mazal ur bdiɣ ara. Mazal ur bdiɣ ara. Après, yenna-as yiwen wawal, yenna-as senned a mmi ɣer tgejdit. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber i tnefsit. Ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Ulac iḍ ur nesɛi tafejrit. Yenna-as yeffeɣ-ik leɛqel. U lqaɛa ur k-tkafi ara. Tkerzeḍ adrar azaɣar, ali ɣer igenni kerz-it. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yeɛfu idɛan, mazal kan, ça veut dire, lwaqiɛ, surat lwaqiɛ, tettak-aɣ-d lmaɛani, bac bnadem ad yedduqqes, yettxemmim f yawm lqiyama. I tmeddit. I tmeddit, u lfeḍl-ines d ṣṣeḥ, nnan-d lɛulama, هذه السورة, win tt-iqqaren s waṭas, tettawi-d lerẓaq, ifetteḥ Rebbi i umdan, ad yili d acamur, ad s-d-ifteḥ Rebbi, ixdem un projet, ad s-d-ifk Rebbi, ncallah, lerbaḥ. Allahumma amin. Hata, ṣafi, tettawi-d lfeḍl-agi n rrezq, a weltma Malika. Tefka-d akid asteqsi wis sin ɣef lfayda rribawiya-agi, tenna-yak i weltma-s. Tagi lfayda, atan tsemmaḍ-as lfayda rribawiya, akka i s-tsemma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka i s-tsemma, yebɣa ad yerr fell-as nettat, yeɛni. Ṣafi a xuya Saɛid, d ṣṣeḥ, les intérêts-nni bancaires, lfayda rribawiya, tinna d rriba ur tǧuz ara, bnadem yesɛa-tt, mi tt-id-yessufeɣ, ad tt-yefk i igellilen, i igujilen, i tuǧǧal, ad tt-yefk i lecɣal n taddart, ama i tebḥir, i s-xedmen abrid n taddart, neɣ tala, neɣ acu xedmen. Daɣ, walakin ma yella d weltma-m, yeǧuz ad s-tt-tefkeḍ, walakin mačči bac ad tt-id-tawi s axxam. C'est-à-dire, ma d-taɣ taktabt i yiman-is, tǧuz. Ma d-aɣ akarṭabl, iǧuz. Ma tawi le voyage-ines, iǧuz. Ad tawi ɣer l'université tṣerref f yiman-is, iǧuz. Mais à condition, ur ilaq ara lfayda-nni s-tefkiḍ, ad tt-id-taɣ d ayefki akked weɣrum, ad tekcem s-yes s axxam, ad tekkim akk deg-s, non. Dagi ur teǧuz ara. Ad tesfaydi nettat weḥd-s. Ok, iǧuz, ad tt-tɛiwneḍ, ulac deg-s ugur, mais bac ad tt-id-tawi s axxam, ad tecrek twacult deg-s, xaṭi. Dduɛa, daɣen, akit neɣ wagi d aḍlab, dduɛa, tenna-k, i wakken ad tesɛu dderya. Ncallah ad tt-id-tesferḥeḍ. Allahumma. Ncallah a Malika Mina, ma k-qqarent temɣarin zik. Ncallah ad tesɛuḍ dderya alamma kem-sdigutin deg uxxam. Yeɛni, xaṭer ɛamayen akked tutni zzwaǧ, ncallah tikwal, tzemreḍ Saɛid a xuya, tagi tuɣal c'est un phénomène, tikwal dderya tettɛeṭṭil. Mais as-iniɣ ur ttayset ara. Ur ttayset ara, c'est-à-dire, Sidi Ṛebbi awalen, ini-aɣ-d ccṛeɛ ruḥet ɣer ṭṭebba, tura ma yella yiwen ulac, ṭṭebba s-qqaren RAS, yeɛni. Iǧuz ad idawi. Iǧuz ad idawi. Yelha bnadem, ulac dderya, ad iruḥ ɣer ṭṭebba. Xaṭer tagi d ssabab. Ssabab, yenna-t-id ccṛeɛ, ruḥet ɣer lasbab, ittixad lasbab. U en même temps, neɣ en parallèle, dduɛa akked Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yenna-d: "Udɛuni astajib lakum." Melmi ad d-yeqbel Ṛebbi mi yebɣa, mačči melmi nebɣa. Ɣef deg mes'ala, mbeɛd ɣer lmektub ad hḍer fell-as, kemmini dɛu Ṛebbi subḥanu, nekkni am nedɛu, ad kem-id-issefreḥ Ṛebbi, ncallah, ad kem-id-irzeq Ṛebbi s dderya, ncallah, s lemɣawla, ama d ddukur, ama d linat. Ad d-iniɣ arrac bac ad ferḥent temɣarin, axaṭer nekkni mazal ferḥen kan s warrac, mačči s teḥdayin. Ncallah ad iɛmer wexxam-im s dderya, wa m-yefk Ṛebbi sser d liser, a benti Malika. Allahumma amin. Tilelli, a docteur, dagi si Tizi Uzzu. Tilelli, isem-agi icek-it, Allah ibarek, ncallah ad d-yefk Ṛebbi akk tilelli. Lḥurriya. Lḥurriya. Tilelli, bent am iniɣ ɣusl ljanaba, wagi d lfariḍa, d lwajeb, f tin yeɛni yellan s ljanaba. Tagi d la règle générale, lqaɛida lɛamma. Walakin tella l'exception qui confirme la règle. Lqaɛida tesɛa listitna. Ma tameṭṭut tehlek akka am kemm, tuḍneḍ, lehlak-agi tuḍneḍ, ur mi tesmiḥ ara lḥal ad tessirideḍ iman-im, ad tdewwiceḍ, yeɛni, chaque jour, yal tikkelt, la. Dagini, ad tciwreḍ ṭṭbib-im. Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: "Fas'al bihi xabira." Steqsi l'expert. Anwa i d l'expert i temsalt-agi? D ṭṭbib. Ma yenna-yam-d, ilaq ad tdewwiceḍ kul ssmana neɣ kul 10 ayyam neɣ, aɣ-as awal i ṭṭbib, ussan wiyaḍ, a Tilelli, mi telliḍ s lǧanaba, ad teẓẓalleḍ s ttayemmum. Ttayemmum, taẓrut tamecṭuḥt, aẓru amecṭuḥ, gar ifassen-im, mi d-yewweḍ lweqt n tẓallit, tesliḍ i lladan, ttyemmem, u ttayemmum iban, udem-im kan akka, tmesḥeḍ kan akka udem-im, s ufus-im, ad teṭṭfeḍ taẓrut-nni gar ifassen-im, mbeɛd, ad tmesḥeḍ neɣ ad tsefḍeḍ udem-im s ifassen-im, rnu daɣ teṭṭfeḍ aẓru deuxième fois, tikkelt nniḍen, daɣ rnu ifassen-im, d aya kan. U Ṛebbi ad iqbel, u Ṛebbi ad iqbel, ncallah. Ur ttarra iman-im di ṭṭiq, xaṭer Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: "La tulqu bi aydikum ila ttahluka." Ur ssawaḍet ara iman-nwen ɣer s ayen ad ken-iḍurren. Ayen ad ken-iḍurren, beɛdet-as, u tacerɛit akka i d-tenna. Terna-d daɣen kit asteqsi wis sin ɣef tẓallit n lɛica, tenna-d ma d agla tettfata neɣ ur tettfata ara. Yeɛni tenna-d ma s-nernu ssaɛa neɣ nnefṣ n ssaɛa neɣ. Taẓallit n lɛica, a Tilelli, seg wasmi i yedden ccix lɛica, ruḥ alamma d 12 n yiḍ. Braḥtek. Ula ma yella tɣelb-ikem, iɣleb-ikem yiḍes teṭṭseḍ, kker-d f 1, f 2, f 3, l'essentiel qbel lefjer. Walakin nettat amadabik minuit. Walakin mi iḥettem-ikem lḥal, tikwal di lǧanazat, i tmeɣriwin, mecɣulit medden ukada, maɛlic, 12:30, 1 n yiḍ. Wamma ma yella nnefṣ n ssaɛa neɣ ssaɛa, atan tesɛa tewseɛ fell-am, braḥtek, mi tettẓulled ad tt-iqbel Ṛebbi subḥanu, lweqt n lɛica yewseɛ. Ufan Ṛebbi daɣen akit ad ttẓallan lɛica ahat di lweqt. Ma yufa di lweqt akken ixir. Akken, wagi afḍal, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Win yesɛan leɛder, ila lweqt lixtiyari, i s-qqaren di lfiqh a Si Saɛid, ila lweqt lixtiyari, meɛna c'est une période akka tewseɛ. Mi yeẓẓul kif kif. D acu afḍal lawqat, am akka d-tenniḍ a Si Saɛid, yeɛṭik ṣṣaḥa, mi ara yedden kan akken i ccix. Nesɛa daɣen akit Milisa i ɣ-d-isawlen seg Waḍiyen, testeqsa-d ɣef temsalt n lmektub, tenna-yak zzwaǧ, ma d agla d lmektub neɣ mačči d lmektub? Xaṭer tura nekkni, twalaḍ a ccix, ak-yini yiwen zzwaǧ-agi d lmektub, ma mlilen sin, yiwen n da, yiwen n dihin, yeɛmer myussanen, yeɛmer, zewǧen. Steqsayen akk fell-as temsalt-agi lɣaci, ma d lmektub neɣ mačči d lmektub? Yiwen usteqsi igerrzen s waṭas, tura mi qrib d lweqt n lexbarat, ilaq ad tḥebseḍ a Si Saɛid. Ad taseɛdit ad tt-nettwali dihin, ad tettwali. Ad d-iniɣ, lmektub, llant snat n temsal, ilaq ad tent-nefhem mliḥ. La première zone, ddaira lula, ikteb Rebbi fell-aneɣ kullec, ur nesɛi ara deg-s lextyar. Ad d-fkeɣ lemtel. Qqaren i teqbaylit, ulac amdan i yextaren imawlan. Tagi d lmektub. Nekkni, aql-aɣ d dderya, ur nextar imawlan-nneɣ. Nlul-d, nufa-d imawlan. Ṣaḥ. Ur ncawer, ur k-cawren imawlan-ik, ur k-cawren imawlan-iw. Akka, xuya Saɛid? Tamsalt-agi, yekteb-itt Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell, ad nlal d arraw n leflan akked leflantga. C'est bon. Tis snat, melmi d-nlul, d-nusa ar ddunit-agi, tekcem di lmektub, wagi qqaren-as dairat lǧebr, dairat lǧebr, la première zone, ur nesɛi ara deg-s lextyar. Tis tlata, d ddker neɣ d nnta, ur nesɛi ara deg-s lextyar. Ad tafeḍ yiwen wezzil, yiwen ɣezzif, ur nesɛi ara lextyar. Yiwen d acebḥan, yiwen d aberkan, yiwen tikkal ur nextar ara. C'est pour cela ur ilaq ara ad yili gar-aneɣ yir awal, ad nemsenqad di lumuṛ-agi, xaṭer, Yeɛni ulac wi yextaren iman-is, ulac wi yextaren lwaldin-is. Ṣaḥit. Tagi ddaira-yagini, nfuk, neḥbes. Ad d-nuɣal, ncallah. Akken i d-nenna ccix, nenna-d tamsalt-agi n lmektub, nebda-d deg-s, ulac wi yextaren iman-is, ulac diɣen akit wi yextaren lwaldin-is. Ṣaḥ. Tagi, gma Saɛid, tagi dagi timsal anda ur nesɛi ara deg-s lextyar. Walakin umbeɛd, lɛebd mi yesɛa leɛqel, ikcem-it leɛqel d lmeɛqul, ad yuɣal yesɛa meqqaren mes'uliyat lixtyar. Yesɛa le choix. C'est-à-dire, ɣas ssual-agi, ɛla kulli ḥal, heureusement, tenna-k kan akka, bcakl mujmal, yeɛni, de manière globale, xaṭer aṭas n ttafaṣil i yellan bac bad ma nessers timsal deg umkan-nsent. Madam bnadem yesɛa leɛqel, yesɛa lmeɛqul, yesɛa la raison, yefhem timsal, yesɛa lextyar. Di mkulci, ad d-nezwir i temsalt n ddin. Yesɛa lḥeqq ad yamen, yesɛa lḥeqq kra akken xaṭi, yugi ad yamen. Acu kan, yesɛa yiwen n lmes'uliya, ad yettwaḥaseb. Yettwaḥaseb. C'est pour ça aderwic, yeɛni win iselben, ur yettwaḥaseb ara. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yenna: رفع القلم عن ثلاث. Parmi tlata-agi ur yettḥasab Rebbi subḥanahu, ma yella yiwen d agrud, mazal yewweḍ ssenn n tteklif. Alamma yeɛqel. Alamma yeɛqel. Daɣ kadalika ma yiwen yeṭṭes. Alamma yekker-d. Alamma yekker-d. Ha tameṭṭut akken ṭṭseɣ, kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ufiɣ-d mmi ṭṭseɣ fell-as yemmut. Ur s-neqqar akken ma lḥebs, teṭṭes fell-as d lweqt-nni ur tettwaḥasab ara. Rnu yeqqar-as lqetl lxaṭa. Ad nuɣal daɣ win iselben, yekkes-as Rebbi leɛqel, ur t-yettḥasab ara, u lfuqaha nnan-d yiwen n wawal igerrez: العقل مناط التكليف. Ila leɛqel, tella la responsabilité. Yesɛa le choix, ilaq ad yextir. Tura a Saɛid a xuya, nebɣa ad nruḥ nekk yid-k ɣer Ɛin Ḥemmam. Nezmer ad nruḥ si Meqleɛ, neɣ ad nɛeddi si Larebɛa, par exemple. Llan iberdan wiyaḍ, à titre d'exemple. C'est un choix, nextar. Tamsalt n zzwaǧ, ad d-awḍeɣ ɣer ɣur-s mubacaratan. Yella win yettxtirin ɛla ḥsab le barème-ines, lmizan-ines. Tura akka d-nniɣ deg wawal, mi d-hedreɣ ɣef le mariage mixte. Ad tafeḍ dagi un jeune ak-yini non, ad jewjeɣ s yiwet d taṛumit yerna s l'internet. Ɣur-s iṭṭef-d izem seg umeẓẓuɣ, yeɛni, pour lui dayen. La belle vie, kada u kada. Ruḥ ad s-textareḍ. Nekkni ddewr-nneɣ ad t-nwelleh. Ya weldi, k-yehdu Rebbi, mačči akka, mačči akka. Zzwaǧ yesɛa tacerɛit, amek i t-id-tenna. I tella teqbaylit, steqsi kan jida-k ad k-d-yini amek. Amek jewjen, amek tiwaculin, steqsayen, u kada, yiwet yiwet, étape par étape ad tawḍeḍ. I ma yella yextar akka, iruḥ netta yuɣ taṛumit s l'internet. D netta i yewwin iman-is ar din. Il assume sa responsabilité. Xaṭer a weltma Milisa, ur s-yenni ara Rebbi subḥanahu ruḥ xdem akka. Non. Yefka-yas-d leɛqel, yefka-yas-d lmizan s ara yewzen timsal. Il assume sa responsabilité. Yetḥemmel lmes'uliya-ines. Imi ṣafi dagi n zzwaǧ, matalan, atan dagi yextar. Il assume. Walakin, semḥ-iyi, yeswa ccrab, yekcem ṭumubil, netta yesker, yeṭṭef-d 160 à l'heure, ikumaṣi ileḥḥu d la vitesse. Mbeɛd yenɣa yiwen neɣ sin. Dɣa sin d lmektub, mačči d lmektub. Mačči d lmektub. Parce que ayɣer? Netta, il assume sa responsabilité. Xaṭer zemreɣ ad d-iniɣ tura yiwen amek akka, mačči d lmektub. Ad am-d-iniɣ, wa d-iniɣ akk i yimdanen, yella wi yeẓran deg-neɣ lɣayb, لا نعلم الغيب. Nekkni nleḥḥu s ṭṭariqa-agi n lmes'uliya. Yella lmizan, ad ɣ-iǧeɛlen ad nessexdem allaɣ-nneɣ, ad nḥezzeb, ad nwali, ad nextir ayen nezreɛ, ad t-nɣellet. Win yeẓẓan tazemmurt, d azemmur ad d-tefk, win yeẓẓan taret, isem-is, win yeẓẓan tazdayt, d ttmer ad d-tefk, wa hakada, ayen nezreɛ ad t-nɣellet, ayen neẓẓa ad t-nɣellet. D aya kan. Ayɣer rekzeɣ bezzaf f temsalt-agi, bac ad d-iniɣ belli ilaq ad netḥemmel lmes'uliya-nneɣ. Lixtiyar f zzwaǧ. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. D acu-t le barème n lextiyar? Mačči d adrim kan weḥd-s, ma yerna wedrim s zzyada, Allah ibarek. Mačči kan d itran ma yesɛa tamsufla n tayet-is. Mačči kan takaskiṭ neɣ d les diplômes, d lekwaɣeḍ, neɣ d, xaṭi. Yella wayen nniḍen yezwaren akk lecɣal-agi, d ttrebga, d ddin, d leḥdaqa, seg hadagi. Tura ma d-yas yiwen, semmeḥ-iyi a Saɛid a xuya, yesɛa akk lumuṛ-agi, d agerruj i yekseb. Win yettwarebban d argaz ixeddem di leḥlal, mačči d aḥeqqar, mačči d ḍḍalem, zeddig wul-is, yeṣfa yiles-is, a lxir a rrbeḥ. Ma yerna-d wiyaḍ, ama d abik. Yesɛa ddunit, yesɛa ṭumubil, yesɛa lvilat ukad, i ma yella ulac. Je préfère wagi wala wayeḍ nniḍen. Yesɛa yakk lmateryal n ddunit, mi la tirrugza, la lefhama, la leḥdaqa, la walu, après ad yeḍru uxeṣṣar di ddunit-nneɣ. Ṭuleɣ cwiya tamsalt-agi bac ad nẓer belli netḥemmel lmes'uliya. Mbeɛd ma yella yiwen, taqcict, tḥezzeb, txemmem, tcawer, akken di Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad texdem listicara, ad tciwer, u ad texdem listixara. Acu meɛna listixara? Ṣalat listixara, ad teẓẓal rkaɛtin, ad s-tini: Rebbi, efk-iyi-d lxir anda yella. Atan xeḍben-iyi-d sin, neɣ tlata, neɣ a Rebbi, ur ẓriɣ ara wara xtireɣ. Welleh-iyi, welleh-iyi ar win i yi-ilehhan di ddunit-iw wala di laxert-iw. Tefkiḍ-as lamer i Sidi Rebbi, Rebbi ad kem-iwelleh. Mbeɛd, ma yella yeḍra ayen ur tebɣiḍ ara après, ur s-qqar ara akka neɣ akka. Mmekti-d amek qqaren i teqbaylit: amdan ittḥebbir, Rebbi yettḍebbir. Yettḍebbir. Yella wanda dayen, c'est plus fort, yekteb Rebbi cci-nni, yella tella daɣ ddaira nniḍen anda Rebbi yekteb. L'élève yeɣra, aseggas kamel yeɣra, bien, yettprépari lbak, dayen, c'est bon. Tura après, yezmer ad yexṣer. Ma yexṣer, mačči lmeɛna-yas ad s-yini di ccek deg yiman, la yexdem. Akken yexdem yiwen, un père de famille, asmi yexṣer mmi-s, yewwi-as-d akadu. Ini-as: a baba, ẓriɣ belli xeṣreɣ lbak. Ini-as: fkiɣ-d akadu f lxedma-ik. Txedmeḍ, teɣriḍ d wayen i tɛetbeḍ. Yeɛṭik ṣṣaḥa. Mačči kan alma d-teffɣeḍ tewwiḍ lbak, mais yefka-yas azal i lxedma i yexdem, yecrew tidi. Après di taggara, ad s-yini mreḥba s tikci Rebbi. Dagi ad nekcem mbeɛd i lqaḍa u lqadar. Ad d-tas terkizt tis setta di terkizin n liman, liman bilqaḍa u lqadar, xayrihi wa cerrihi, ḥulwihi wa murrihi, ama ẓid, ama rẓay, ama qerriḥ, ama yessefraḥ, dagi mreḥba s tikci Rebbi. Ad d-yas mbeɛd liman bilqaḍa u lqadar. Walakin avant tout, ad nexdem akk lasbab. Yella wanda kečč ad tebɣuḍ, Rebbi ad ixdem ayen nniḍen. عبدي أنت تريد وأنا أريد. Après di later Rebbi yenna-d: ولا يكون إلا ما أريد. Ayen yebɣa Rebbi kan ara yeḍrun, amdan yettḥebbir, Rebbi yettdebbir. Ma yessefk ad as-teckit mliḥ mliḥ, walakin d ayen i zemreɣ, xaṭer bac ad neǧǧ lweqt i wiyaḍ. Yerbeḥ, docteur, tefkiḍ-d daɣen akit asteqsi nniḍen, ahat s lemɣawla kan. Tenna-d bnadem mi ara d-ilal, neɣ mi ara yili d amecṭuḥ, neɣ asmi ara d-ilal d amecṭuḥ, tettɛedday-d akk ddunit-is akkagini zdat-s. Ahat d amedya qqaren-t, ahat ugad yeqqaren terminal, dɣa di la philosophie aṭas i t-yeqqaren akkagi a ccix. Nnan-d bnadem-nni yettwali akk leflac n ddunit-is akkagi ma d-ilal kan akken. Ɣef wayagi ahat, ma nleḥḥu akken di ddunit, des fois akka k-id-teḍru lḥaǧa, ad s-tiniḍ icebba-yi-d Rebbi, amek akken i walaɣ-tt. Walaɣ-tt la scène-agi teḍra-yi-d déjà. Wac rak a xuya Saɛid, tamsalt-agi, hedreɣ-tt, ugadeɣ ad teṭṭef lweqt akter, ad s-neǧǧ i tedwilt nniḍen, maɛlic, bac ad s-nefk lḥeqq-is. Ulac uɣilif. Xaṭer iɣmim di lmektub, ila wayen ad rnuɣ nniḍen. Nefk cwiya lweqt i wiyaḍ, balak ahat tura ad ttṛajun. Ulac uɣilif, yerbeḥ a ccix, amek i d-tenniḍ, ad nefk lweqt i wiyaḍ, ad d-neṭṭef isteqsiyen nniḍen. Cfu kan fell-as, Milisa ad d-isawlen deg Waḍiyen. Waɛd. Yerbeḥ a docteur. Nadia si Tizi Uzzu. Ṣbaḥ lxir a Nadia. Axir a ccix. Lxir, lxir, slama. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef yiwen umeslay, bon, lliɣ sserfiɣ tameṭṭut n gma, ṣafi 3 snin ayagi. Lliɣ ad samaḥeɣ, mais asafu-nni sserfa bezzaf, iqelleq-iyi, gguleɣ. Nniɣ-as, wellah lɛaḍim, ma ruḥeɣ s axxam-is, ḥaca ma yella lḥaǧa n lehlak. Taggara, yewwi-d mmi-s lbak, rẓiɣ, ruḥeɣ. Mi ruḥeɣ, umbeɛd mmi-s n gma yenna-d, lalla, dagi ɣer ṣṣeḥ, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, tura tqellqeɣ, acu ara xedmeɣ a ccix? Allah ibarek. D ayagi a Nadia? Anɛam. D ayagi d asteqsi-agi. D ayagi kan. Tanemmirt a Nadia. Karima si Tizi Uzzu. Ṣbaḥ lxir a Karima. Salam ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Zemreɣ ad seqsiɣ ccix? Tzemreḍ. Bɣiɣ ad seqsiɣ ɛan abun ɣayr mes'ul. Tamsalt nniḍen, ɛan rajulin yettmenasi tameṭṭut-is si lbuɛd. Bla ssebba. Ulac ssebba. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, c'est une femme, yeɛni texdem axxam-is, tṛebba-d arraw-is, ur tesɛi ara abrid. Yettmenasi-tt chaque instant, tini tegri la justice. Yeɛni d acu lmeɛna, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu ilaqen s ddin, aya, neɣ akk, yeɛni, lḥaǧa iqerriḥen tagi. Tanemmirt a Karima, ɛṭakem ṣṣeḥḥa. Nesɛa diɣen akit asiwel nniḍen, dima Karima nniḍen si Tizi Uzzu. Ṣbaḥ lxir a Karima. Axir fell-awen. Axir lɛafiya. Lɛafiya, hḍeṛ-ak ccix, axir a ccix. Est-ce que bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ ssuɣal amezwaru, ma yella win ad yettfliksi, akka kan tfliksi, bac ssawaleɣ fell-as ṛṛuḥ, ad ṛuḥeɣ ur zmireɣ ara, ssawaleɣ s tilifun, seqsayeɣ fell-asen, est-ce que ijuz neɣ xaṭi? Allah fik, ṣaḥḥit. Ssuɣal wis sin, est-ce que tura akka arrac ma sɛeddin akka kiyata, ma zemreɣ ad s-tedɛuḍ akk ciṭṭaḥ ad sɛeddin, wa yesɛeddi lbak, wa yesɛeddi lbak, incallah ad ten-iwefeq Rebbi, incallah, dɛu-yaneɣ akk ciṭṭaḥ. Incallah. Ṣaḥḥit akka, ssalamu ɛlikum. Salam wa rahmatullah. Nadia, nad si Tizi Uzzu, tenna-yak temserfa, zeɛma tekteb ula d temserfa n weltma-s, sin akin terfa fell-as, ur truḥ ar ɣur-s. Asmi d-yewwi mmi-s lbak, truḥ, tenna-yas-id mmi-s, weltma-s, ma d agi ad tenseḍ. Tensa. Tensa. Tenna-yas, ih. Tamezwarut, a Nadia weltma, tesserfa-k. Bon, di ddunit yettili reffu. Walakin yettili ɛeffu. Yettili reffu, ad nesserfu, surtout daxel n twacult. Ad temxalafem ɣef tɣawsa, ɣef wawal, yettili. Ulac uɣilif, ulac. Seg wurfan i d-yekka. Seg wurfan i d-yekka. Alors, d am-iniɣ a weltma, teggulleḍ. Tura dagi lemgillat teggul, dagi tura ad tekcem tcerɛit. Madam teggulleḍ bac ur tettruḥuḍ ara, u kada u kada. Après tusa-d l'occasion, lferḥ. Lferḥ, aqcic irbeḥ lbak. Ad am-iniɣ ɛṭikem ṣṣaḥa imi truḥeḍ. Qqaren-ak ttemlilin medden di lferḥ neɣ di lqerḥ. Neɣ di lqerḥ. Tura kemmini xaṭer lukan d-testeqsaḍ di lweqt-nni, ad d-iniḍ ma ruḥeɣ, am-iniɣ ruḥ. Ruḥ, ferḥ, sew lgazuz, ferḥ-asen, Allah ibarek. Ayɣer? Xaṭer Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ma teggulleḍ f yiwet n tɣawsa, après twalaḍ leṣlaḥ deg wayen nniḍen, xdem ayen illan d ccṛeɛ, ayen illan d leṣlaḥ, après ad tkeffreḍ f lyamin-inem. Takeffart-agi teshel, c'est-à-dire teggulleḍ, tḥenteḍ, ilaq ad tḥenteḍ, parce que ilaq ad tgezmeḍ iẓuran i kem-icerken akked idammen-im. Tagi umi qqaren ṣilat ṛṛaḥim. U Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d yiwen lḥadit iwɛer aṭas. Yenna-d: "لا يدخل الجنة قاطع", yeɛni قاطع الرحم. C'est-à-dire, d lwaɛid i s-qqaren tagi. Meɛna ur ilaq ara ad negzem lexyuḍ, ur ilaq ara ad negzem iẓuran i ɣ-icerken. Imdanen i ɣ-ittilin. I ɣ-ittilin. Cerken-aɣ idammen, cerken-aɣ iẓuran-agi, ur ilaq ara ad ten-negzem. Kemmini, truḥeḍ, ɛṭikem ṣṣaḥa imi truḥeḍ. Tura takeffart lyamin teshel. Ur tensiḍ dinna, Allah ibarek, ad d-uɣalen waman ar terga. D acu yebɣa udriɣ ɣer tafat, ama d abik. U toujours neqqar-awen ay atmaten, ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Ilaq ad nwali ayen akk ara yezzizdin ulawen, lukan truḥeḍ ɣer kemmini, lbak yewwi-d uqcic, ad yuɣal d aɣbel d ameqqran. Ad d-sskin fell-am. Ad s-inin flan tegga ya ɛajaba, mmi-tneɣ yerbeḥ lbak, ṣafi ur ɣ-friḥen ara. Même aqcic-agi ad t-iqerreḥ lḥal, ad s-yini nekkini wac dexxelni? Ma yella d kunwi temserfam imeqqranen, nekkini di lferḥ-iw acimi ur d-tusa ara? Walakin kemm ɛṭikem ṣṣaḥa a Nadia weltma imi truḥeḍ. Tura lyamin, ruḥ, l'aya 89 di surat Lbaqara, ma yella ɣur-m nnesxa ad tafeḍ din. Verset 89, ad tt-tafeḍ. Acu d-tenna? Takeffart lyamin, ad teččeḍ 10 igellilen. Efk-asen 10000 i yiwen, 5000 i yiwen, yekfi. Ma tesɛiḍ tawacult, tessneḍ d igellilen, efk-asen i nitni lqut, ad ččen kan iɛeggalen-nni kan, di 10 yid-sen. Neɣ ma ur tessels-iten, akka i d-tenna laya, ma ur tezmireḍ ara, Ur tesɛiḍ ara ad tefkeḍ 100 000 igellilen, 10 000 neɣ 5 000, ayen ma tzemreḍ. Ma ur tesɛiḍ ara, ur tezmireḍ ara, ad tuẓumeḍ tlata wussan, 3 أيام. Ima ferq-iten, neɣ sdukkel-iten. Ad tuẓumeḍ di lemtel, letniyen, ttlata, larebɛa. Dɣa tekfa, c'est bon, Sidi Rebbi yeɛfa-yam, c'est bon. Neɣ ad tuẓumeḍ kul ssmana, uẓam yiwen wass. Ça veut dire d ayen isehlen bezzaf ad txedmeḍ takeffart n lyamin, dɣa ad uɣalen ar terga, wa kem-ihenni Rebbi a weltma Nadia. Ncallah ad d-ifk Rebbi talwit gar-am akked ugad, yeɛni, ideg tesɛiḍ akka lxilaf. Ncallah. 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 Karima si Tizi Uzzu testeqsa-d ɣef ubabat ur nesɛi ara lmes'uliya. Ababat ur nesɛi ara lmes'uliya. Neɣ ababat ur nettḥebbiren ara. Ur nettḥebbir, yeɛni c'est grave le fait d-tiniḍ ababat, normalement, il est responsable. Il yesɛa lmes'uliya. Bac ad yili yiwen ab, ad yili yiwen tura célibataire ur yezwiǧ ara, c'est bon. Imi yezweǧ, ad s-yini zawǧ, meɛnta yezweǧ, yesɛa lmes'uliya en plus. Mačči avant mi yella célibataire, avant akked yemma-s, ẓer amek xeddmen les jeunes, efk-iyi-d les frites, xdem-iyi-d akka, xdem-iyi-d ifelfel, seww-iyi-d aɣrum, kada. Hi ma d-tas madame, hada tura ad ikcem deg yiwen lmizan wayeḍ. Tameddit ma d-yas ad yessiwel, acu ad d-awiɣ a madame, mais avant non. Avant, balak ad yekcem a yemma, efk-iyi-d akka, xdem-iyi-d akka, lukan s-tini ruḥ ur d-teqḍiḍ ara, s-tini mačči d nekkini. Mais tura non, il est responsable. Ad tzad la responsabilité mi ara yuɣal d ababat, yesɛa dderya. Ad s-d-awiɣ yiwen lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول. Lmeɛna-is ddnub d ameqqran, win ara iḍeyyɛen lmes'uliya-ines, illa d ababat, walakin yesserreḥ i ṭṭbel deg waman, ur ineffeq, ur ittɛettib, ur yettaǧu, ur ineffeq. Ur yettaǧu, ur ineffeq. بارك الله فيك. Wagi mes'ul di tcerɛit. C'est-à-dire, ma di lmizan n ccariɛa, yecceḍ, yeɣleḍ, yesɛa ddnub d ameqqran, ma di lmizan n teqbaylit, kif kif daɣ iffeɣ-it leɛqel, yejhel, ur iṭṭif ara tirrugza-ines, parce que tirrugza mačči d ddukura. D ayen imi qqaren zik i teqbaylit, ccbaḥa n wergaz d tirrugza, ccbaḥa n tmeṭṭut d leḥya. C'est-à-dire, argaz d win ara yilin responsable, ad iḥrez tawacult-is, ad iqdec tawacult-is, ad iɛetteb, ad iffeɣ, ad isafer, ad yinig. Ayen qqaren daɣ di lemtel wayeḍ, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Argaz d targa, meɛna ad iffeɣ am tzizwit, anda ula lxir yewweḍ-it. Ilaq ad iffeɣ, ad ixdem, ad iɛetteb, ad iqḍu, ad yazen, ukada, ukada. Ad yeɛmer. Ad yeɛmer, ad yili d win ittɛemmiren, mačči d win ixellun axxam-is. Ur ilaq ara ad tafeḍ d argaz yezyen ur yeɛmir. Ilaq ad yezyen ur yeɛmir. Ṣaḥit a Saɛid, awa ass-agi, Allah ibarek, akka s teqbaylit dɣa nemsefham, dɣa très, très bien. Igerrez. Ṭayeb a sidi, tura normalement njawab-d asteqsi amezwaru, ama s tcerɛit, ama s teqbaylit. Kemmel, steqsi wis sin. Akit, argaz-ines, yal tikkelt ma nnaɣen, yeqqar-as am bruɣ. Ya ɛajaba. Ad nuɣal alma s tirrugza, yeɛni. Acimi tameḥqranit-agi? Tagi d tameṭṭut-ik, tesɛa dderya, tuɣal d yemma-s n warraw-ik. Même le statut yettbeddil, subḥan Allah. Avant ad d-yini la fiancée, yax akka. Après, tuɣal ɣer lfatiḥa, après d tameṭṭut. Mi tura, ma tesɛa dderya, dayen. Tesɛa dderya, tuɣal d yemma-s n warraw-ik, tesɛa azal d ameqqran, tesɛa lqedder d ameqqran. Unbi صلى الله عليه وسلم yenna-k: لا يكرمهن إلا كريم. Win yebɣan ad izad lqedder-is ar Sidi Rebbi, ad yeḥrez tameṭṭut-is, ad yeḥrez yemma-s n warraw-is, ur ilaq ara ad tt-iḍur, ama ad ifreṭ, am akka d-nenna, ur d-iqeṭṭu ara, ad s-iḍebber aqerru, ruḥ s imawlan-im, ukada, ḍebber kemm iman-im. Llan yergazen i ixeddmen akka, malheureusement. Wagi qqaren-as l'ada lmaddi. Llan wiyaḍ ssawḍen ar tiyita, ssexdamen iɣil, la violence, kkaten tilawin-nsen, tagi d tameḥqranit. سلاح الضعفاء، سلاح العجزة d la violence. Win issexdamen iɣil, win issexdamen lɛunf, issexdam tiyita, semmeḥ-iyi ad t-neṣḥeɣ i wudem n Rebbi, ad s-iniɣ: ruḥ dawi iman-ik. Mačči d tagi d tirrugza. Tirrugza d ayen nniḍen. Ma tḥarbeḍ ɣef tmeṭṭut-ik, ma tt-tḥerzeḍ, tḥerzeḍ lamana, ur tettu ara ad k-id-smektiɣ, iḍelli kan qbel ad tt-taɣeḍ, tewwiḍ tamussni, balak yakk tmobilizeḍ akk taddart, bac ad k-tt-id-awin. Mbeɛd aya, a ccix lǧamaɛ, lfatiḥa, ccuhud, tiɣratin, ddɛis, ukad, yakk lumuṛ-agi ḍerren, ala a xuya Saɛid. Mbeɛd, malheureusement, mi d-tewweḍ s axxam, d tameṭṭut-is d yemma-s n warraw-is, ad tafeḍ les menaces, tiyita, ila axirih. Les menaces-agi s wawal, ma s-iqqar am bruɣ, ad d-neggri deg uxxam n la justice. Qqaren i teqbaylit, lǧerḥ iqqaz iḥellu. Yir awal iqqaz irennu. Yir awal iqqaz irennu. Ya ɛaǧaba, ça veut dire mačči di laman i tella. Ulac d acu, c'est pour ça mi d-nniɣ iqerriḥ, u fehmeɣ, Karima weltma, ɛṭikem, fehmeɣ, iffeɣ-d seg wul-im, yewweḍ-d ar ɣur-i, nteɛ ṣaḥ. Ayɣer? Tameṭṭut ma ur tesɛi ara laman deg uxxam-is, anda tesɛu laman, ya ɛaǧaba? Deg uxxam-is anda ttɛici, ulac laman, c'est grave. Ça veut dire tɛac di les menaces. Ça veut dire s yas azekka ad d-tekker ad d-taf iman-is deg uxxam la justice, mais c'est grave. Ad d-iniɣ i urgaz-agi, ya, ad k-ihdu Rebbi leɛnayet-ik, ad k-iḥfeḍ Rebbi, ad k-iḥrez Rebbi, ad k-ifk Rebbi lxir ur nettixir, walakin leɛnayet-ik ḥrez lamana. Di zemreɣ ad d-iniɣ, ḥrez lamana, parce que awal-agi d yir awal. Nnbi صلى الله عليه وسلم, تزوجوا ولا تطلقوا فإن الطلاق يهتز منه العرش. Ɛerc Ṛṛeḥman ad tewwet zzelzla ma yella berru-agi kan akka mebla ssebba, ssebba. Acu ad ternuḍ? Tameṭṭut ya textareḍ keččini, attan tesɛa dderya. D acu d nnecaf-agi tawaɣit n cwiṭ? Xir ncallah. Ḥmed Rebbi, ḥrez Rebbi, ḥmed Rebbi, bac Rebbi ad k-d-yernu si nniɛam. Xaṭer Rebbi yenna-d, لئن شكرتم لأزيدنكم. Ma tḥemdem Rebbi, tcekkrem Rebbi, Rebbi ad ken-d-yernu, wa ad tennerni nniɛma-nni. D ayen zemreɣ ad d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan. Allahumma amin. Karima nniḍen dagi si Tizi Uzzu, testeqsa-d, zeɛma teṭṭef-d asteqsi akken iwata lḥal, ɣef ṣilat ṛṛaḥim akked ufliksi. Tura, weltma Karima, la technologie, la ad tt-nessexdem, c'est normal. Tura nekkni, awah Rebbi, ṣilat ṛṛaḥim ad tili zzyara. Xaṭer zzyara i yesɛan azal. Ma d-yas gma-m, ad m-d-iččar tawwurt. Akken i yesɛa azal. Twaliḍ udem-is. Twaliḍ udem-is. Ad tferḥeḍ akteṛ. Mačči ma d-md kan tilifun, allô, weltma Karima, ça va, labas? Neɣ dɣa ma iceggeɛ-d SMS, ah, lxir, labas, bxir, fi laman. Walakin bɣiɣ ad d-iniɣ, zzyara tamezwarut tesɛa azal d ameqqran di tcerɛit. Nettat i d-ittawin lferḥa, i d-ittawin lxir akteṛ. Walakin win ur nezmir ara, yesɛa leɛder, imma thelkeḍ, neɣ yebɛed, ad d-tfliksiḍ, ad tessiwleḍ i tilifun, ula d tagi d ṣṣila n ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim, walakin tiknulujiyan, yeɛni ma nezmer ad as-nsemmi, walakin quand même telha, ad s-nini belli lḥemdullah, temmekta-yi-d, ukada, ila axiri. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ lhan i sin. Ma truḥeḍ zzyara akken ixir, tesɛiḍ leɛder, fliksi-d, ssiwel di tilifun, u tesɛiḍ lajer d ameqqran. فكرني لا تحقرني. فكرني لا تحقرني. بارك الله فيك. Tenna-d daɣen akit Karima, tenna-d ad lbak, d lawan n ikayaden, dduɛa. Dduɛa. Tura ad d-iniɣ tamezwarut, ad d-fkeɣ qbel dduɛa, ad d-iniɣ imawlan, ḥadret dderya-nwen. Ass-a i d-ttagadeɣ imawlan, semḥet-iyi. Mais law yellan i tilifun, zwir deg-s, maɛlic, ulac. Kemmel, kemmel, a ccix, sima ad neṭṭef asiwel. Ad neḥrez, awah a Rebbi, dderya-nneɣ s wacu? Imawlan ur ilaq ara ad xedmen les chantages i dderya-nsen, neɣ ma s-yini ḍebber aqerru-k, ilaq ad trebḥeḍ, amek am mmi-s n lǧiran, amek akka. Surtout deg ussan-agi. Arrac ḥwaǧen awal ziḍen, ḥwaǧen lkuraj, xedmet-asen ifadden. Akka, d awal-agi ḥwaǧen. D awal ḥwaǧen, qeṣṣret yid-sen, zhut yid-sen, seččet-ten mliḥ, ukada, ukada. D aya kan. Ini-as a mmi neɣ a yelli, ma trebḥeḍ, a lxir a rrbeḥ. Ma d ayen nniḍen, mreḥba. Mreḥba, akken s-yenna yiwen, Allah yedkum lxir. Ma yelli-s mi d-tewwi les notes meqqren, ferḥen, ma tewwi les notes-nni icemten, surtout yemma-s, treffu fell-as, tekkat-itt des fois. Ass-nni yenna-yas i yelli-s, a yelli, ma tewwiḍ-d nnig 10, efk-as tawreqt i yemma-m ad tt-twali. Ma tewwiḍ-d ddaw 10, tewwiḍ-d 6 neɣ 4, neɣ awi-tt-id i baba-m. Ass-nni tewwi-d A. Tewwi-d A, alors dɣa tuggad mi baba-s ad irfu fell-as. Tenna-yas, a baba, ass-agi, rwiɣ-tt akk. Yenna-yas, a yelli, ma yella ddaw 0, awi-t-id, baba-m iqbel-it. Ddaw 0, awi-t-id. Awi-t-id, ya. Qebleɣ-t, lmuhim kemmini ḥerz iman-im. D awal-agi, tura nettat mbeɛd tehḍer-d, tenna-k d awal-agi i yi-d-ifkan afud, i yi-d-ifkan lqewwa, uɣaleɣ sɛiɣ tiqa deg yiman-iw. Alors, lfayda, fket tiqa i dderya-nwen, nekni s lǧiha-nneɣ, fket-asen afud, ad sen-ifk Rebbi, ncallah, ad sen-yaru Rebbi, ncallah, nnajaḥ u ttufiq, wa ten-isserbeḥ Rebbi, wa ten-issefreḥ Rebbi, ncallah akken ma llan ad uɣalen s ixxamen-nsen, ferḥen, wa ad ketben mliḥ, wa ad neǧḥen di limtiḥanat-nsen. Ala akk limtiḥanat, ama d BEM, ama d lbak, ama akk limtiḥanat merra. Allahumma amin. Faḍila, si Wagnun, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ fell-awen. Axir lɛafya. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix, déjà ad d-awiɣ, ad kemmleɣ ɣef wawal-nni, tameṭṭut-nni i d-thedreḍ akken, toujours yettmenna s urgaz-is, elle peut s'attendre à n'importe quel moment ad taf iman-is dar ccreɛ. Donc, nekkini, je suis une femme mariée, sɛiɣ sin n warraw akked urgaz-agi-inu, ça fait 7 ans que tuɣeɣ. Et pourtant, d mmi-s ɛemmi-s berra. Seg wasmi tuɣeɣ, aseggas amezwaru, nella nettemxaṣam parce que yettess. Déjà yexdeɛ-iyi tazwara, nekk d tameṭṭut-is tis snat, iɣleb-iyi s xilla di leɛmer. Safi déjà la relation tebda-d si tazwara si lexdeɛ. Ccɣel abrid amezwaru asmi ara yi-yehder, mačči d ayen yehder i yufiɣ. Après mi wwḍeɣ s axxam-is, ass amezwaru, yekkat-iyi, ttnaɣeɣ parce que yettɛeṭṭil, parce que yettas, à un moment donné, uɣaleɣ ssusumeɣ, ččḥeɣ acḥal d tikkal s axxam-nneɣ. Plusieurs, wwḍeɣ nemsefraq, uɣaleɣ qqareɣ-as ad ixzu Rebbi cciṭan, mi ara ahat ad yuɣal ad t-id-ihdu Rebbi. Finalement, qrib 7 snin n zzwaǧ, aseggas-agi iɛeddan, yerna ɣur-i uqcic, 8 wagguren di leɛmer-is, mi akken lliɣ s tadist yakan, ixuṣem-iyi ɣef lḥaǧa ur nesɛi ara lmeɛna, icaḥen-iyi pendant 11 mois, yeffeɣ-d si texxamt-is, i yi-ttlaɛi ara, i yi-d-iqeṭṭu ara, et pourtant j'étais avec la grossesse. Une remarque, c'est que argaz-agi-inu, lḥemdullah, yaf Rebbi, yesɛa les moyens, d akummerçant, yesɛa soi-disant. Donc, nekk déjà asmi lliɣ s tadist n uqcic-agi-inu, i yi-d-yettawi ara lqut. Ṭṭemɛeɣ, vous allez comprendre, tameṭṭut n At déjà hana, iɣaḍ-iyi lḥal amek akken i yi-ttriti wergaz-nni-inu. Après, yernu mi lliɣ s tadist, ṭṭemɛeɣ, je sais pas, je le dis comme ça, c'est le cas de toutes les femmes. On est vulnérable. Akken yebɣu yili tameṭṭut teǧhed, mais ma d agella ffreɣ s ddwifer n wergaz-inu, ur ttagadeɣ ara. Mais argaz-agi-inu, seg wasmi t-uɣeɣ, iqqar-iyi kan, aha kan ad teẓreḍ, aha kan ad twaliḍ, aha kan. Atan, ça fait 8 mois seg wasmi ilul uqcic-agi-inu. Ça fait plus de 2 mois-agi-ni. Yeffeɣ-d si texxamt. Déjà, en ce qui concerne la vie intime, nettɣimi 5, 6 mois, ɛilman anna mačči d nekk i t-yettqerriɛen, d netta i yi-yettqerriɛen. Seg wasmi t-uɣeɣ, yeɛni, nesɛa problème-agi, mais dernièrement, ça a vraiment exagéré. Ça fait 2 mois i yi-ttlaɛi ara daɣen, tufa-d ssebbat kan akka. Ad ikker ṣṣbeḥ, ad yettḥewwis imenɣiyen. À un moment donné, j'ai décidé de partir. Dayen, ruḥeɣ, safi 7 snin ayagi ttemyewqameɣ yid-s, mazal tura ass-a n wussan, ma d-ikcem akka tameddit, aha kan, aha kan, kan mačči ɣef igerdan, aql-iyi ruḥeɣ, aql-iyi hajeɣ. Ẓriɣ belli nekk ur d-iqqar akkagi. Faḍila, zeɛma ma tekfiḍ asteqsi-inem, axaṭer ur mazal ara aṭas n lweqt i wakken ad m-d-iǧaweb s lemɣawla, docteur. Sɛiɣ lderwa ad xedmeɣ lxulɛ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, بارك الله فيكم. Tanemmirt, Faḍila. D tamacahut, xuya Saɛid. Yeɛni, vraiment d ayen qerriḥen. Ḍar, aṭas i ibeddlen di tmurt-nneɣ, aṭas. Udem-agi d-ittbanen ur yecbiḥ ara. Ur yecbiḥ ara, wellah ma zeddig. Nferreḥ bezzaf ma nehder akka f yeqdimen, f tjaddit, f tnaṣlit, ukada. D ayen yessefraḥen s waṭas. C'est un plaisir, n ṣṣeḥ. Mi tura akka udem-agi d-nefka, ajdid-agi d-nefka, di zzman-agi diri-t. Yecmet, yecmet aṭas. Ur ttɛawadeɣ ara acu d-tenna weltma-tneɣ. Teslam-as akk ay atmaten tiyessetmatin. Kad am-iniɣ a weltma tamezwarut, kem-iḥrez Rebbi. Mi yefka Rebbi tazmert n tzemmurt, tǧehdeḍ, tṣebreḍ. Sidi Rebbi yenna-d: "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Mi yefka Rebbi lajer mebla lḥisab, xaṭer aṭas i trefdeḍ. Tis rebɛa, tefkiḍ-d udem n teqbaylit-nni, tanaṣlit-nni iṣebren, aɛṭikem ṣṣaḥa. Vraiment d ayen yessefraḥen s waṭas. Malgré acu mi yeḍran, lexdeɛ-nni, ukada meqqer di leɛmer, tameṭṭut tis snat, ukada aṭas n, yeɛni, yejweǧ déjà, kma après yid-s, tiyita, tissit. Tameṭṭut, ma tenna argaz-is di leṣlaḥ-is, subḥan Allah. Toujours tamacahut tettuɣal-d. C'est normal ma d-yas urgaz f 3 n ṣṣbeḥ neɣ f 2 n ṣṣbeḥ, ad d-taf tameṭṭut-is ad tqabel. Ihi as-tini merḥba, lɛeslama, tsellem f uqerru-s. Iruḥ ar ttberna, yuɣal d asekran, ula lihmal, tiyita. Mbeɛd asmi tella s tadist, ya ɛajaba. Din i ilaq ad teḥwaǧ iles aziḍan, teḥwaǧ ṛṛeḥma, teḥwaǧ ccafaqa, teḥwaǧ ur as-iddun di lebɣi. Malheureusement, terna akk lmeḥna-agi, yeǧǧa-tt i laẓ, ihemmel-itt ukada. Cam-iniɣ, ad t-id-yehdu Rebbi kan, bkul ṣaraḥa, yeɛni, ad m-d-iniɣ, wellah ar abrid-agi d-yewwi d abrid n twaɣit. Ur d-qqareɣ ara ayen nniḍen. Ad t-id-yehdu Rebbi, parce que yiwen am wagi, lukan i s-iḍerrun ad immet qbel ad itub, alors laxert-is d taberkant, d taberkant, d taberkant. Akka d lwaɛid, awal-agi d-nniɣ, jebdeɣ-t-id seg wawal n Rebbi, seg wawal n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Di lweqt kan ur yessemḥ ara, ma d-fkeɣ akk ladilla di Leqran wala di ssunna, d acu d-yusan i temsalt am tagini. Ma d kemmini a weltma, ayen akk i tṣebreḍ, u mazal yettheddid-ikem s berru, c'est des menaces, ça veut dire ur telliḍ ara di laman, malheureusement, d ayen qerriḥen, d ayen ijerḥen ulawen, d ayen ijerḥen tasa. Madam i d-tenniḍ ma iǧuz lxulɛ, am iniɣ iǧuz. Iǧuz lxulɛ, iǧuz ad truḥeḍ lxulɛ, la loi 84-11, l'article 54, c'est bon. Walakin ad am-iniɣ a weltma, leɛnayt-im, ur ttruḥ ara ɣer berru, ad tfarqeḍ argaz-im, xedmet ǧilsat ṣṣulḥ. Tagi cbi Rebbi ilaq-as lemṣalḥa. Mačči kan d lfetwa neɣ d awelleh, teḥwaǧ ṣṣulḥ, ad teqqimem ensemble, ad ilin les deux familles, neɣ ad ilin wigad yeɛni yesɛan ṣṣwab d lmizan, ad ilin gar-awen, ad t-id-yehdu Rebbi ncallah. Parce que ma teḥwaǧeḍ akteṛ yeɛni n tafaṣil, siwel-d ɣer ṛṛadyu ncallah, ad m-d-fken tilifun, mreḥba u lɛeslama, ad kem-ihenni Rebbi, ihenni akk lmumnin akk lmuminat. Aɛṭak ṣṣeḥḥa docteur. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber, u ad d-ifk lkuraj ahat. Aɛṭak ṣṣeḥḥa, tanemmirt-inek imi d-tusiḍ wass-agi.